G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh ciˇ lo la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai chi htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, nawˬ ve a loˍ hk'awꞈ maˇ chehˇ ve, a shu yawˇ ve tanˇ peꞈ awˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo peu laˇ leh hkanˍ suh tcuh laˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ ciˉ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nyi ma mehˆ shiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 1 Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi laˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo 2 Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, 1 Tiˆmoˉseˍ leh 2 Tiˆmoˉseˍ chi hk'aˬ hk'e te hk'a bvuhꞈ k'ai piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ haꞈ le. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi ma cawˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, sheh k'ai paˍ saˍ laꞈ ca te tuˬ ve, ca maˍ piˇ tuˬ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ hk'e le ca te tuˬ ve awˬ pon, teˇ hkui teˇ yanˇ Tiˆmoˉseˍ oˇ kaˬ lo hpehˇ peuˬ piˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehˇ peuˬ piˇ ve hk'e te leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi liꞈ bvuhꞈ k'ai piˇ a ve k'oˆ ma. Hk'e law k'o hk'e leh Tiˆmoˉseˍ kaꞈ, oˇ ve 1 Tiˆmoˉseˍ kaꞈ 2 Tiˆmoˉseˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve htaꞈ bvuhꞈ k'ai piˇ a ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, 2 Tiˆmoˉseˍ chi kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ a ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, AD 66 hk'awꞈ htaˇ le, Pawˇluꞈ chi liꞈ chi ve teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ k'ai piˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ, chi ve htaꞈ taˍ leh awˬ nu k'ai ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ g'a suh la paˇ neˇ ve le. Hk'e k'o liꞈ chi ve bvuhꞈ ve, liꞈ chi ve 2 Tiˆmoˉseˍ bvuhꞈ a ve liꞈ chi kaꞈ maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a suh la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e ceh haˍ g'awˇ hpehꞈ haˍ kaꞈ le. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw tcuhˉ tcaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, Pawˇluꞈ chi chi hk'e dawˇ law leh liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, liꞈ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi htaꞈ hk'a g'aw ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw awˬ pon naˉ, awˬ pa awˬ e, maˇ heˆ law k'o kaꞈ Sunday school maˍ paˍ saˍ laꞈ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, awˬ vuiˬ cawˬ ve nyi ma cawˬ hui ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi htaꞈ g'aw cawˇ ve ce. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, hk'a peu-eˬ ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ ma cawˬ law le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˇ maˬ hk'a gaˬ cawˬ ve le. 2 Tiˆmoˉseˍ chi awˬ hk'e leh ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˇ taw hk'e pehˍ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw awˬ hk'e leh, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 1 te leh 18 hk'a gaˬ. Chi ve awˬ hk'aw awˬ lawn lonˉ chi hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ yaꞈ taw. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ cheuˬ ve chaw k'ai leh hk'a dehꞈ maˍ leh hk'a dehꞈ te ve awˬ ti hpehꞈ ve. Tiˆmoˉseˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve chi oˇ kaˬ lo hpehˇ pui piˇ ve law k'o hk'e leh, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw mawˇ chaw kehˉ a naˍ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw ve yawˇ shaˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai la naˍ, chi hk'e le ve htaꞈ hkiˉ ve le. Chi a pa taw leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ yaꞈ taw. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ yaꞈ taw. Ngaˬ geh lo, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, ngaˬ teˇ caˉ nawˬ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi ve, nawˬ chehˇ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve chi htaꞈ taˇ yaꞈ taw tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ka naˉ uiˍ ve 1 le, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 te 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ ve awˬ taˇ yaꞈ taw tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 12 te 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ taw leh maˍ ve htaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hto maˍ piˇ chehˇ ve. Nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e le te k'oˆ gaˇ ve le, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi, nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e le te taˇ yaꞈ taw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ kaꞈ taˇ yaꞈ taw k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˇneˍsiˆhpawˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw htaꞈ yuˬ leh Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ to yanˍ te maˍ piˇ ve le. Henˇ yuˬ tuˬ te maˍ piˇ ve. Awˇneˍsiˆhpawˍ k'oˆ paˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ, yawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh shu hpeh yuˬ leh awˬ htawnˍ hk'aw keu a ve, awˬ htawnˍ hk'aw keu leh shu hpeh leh htawnˍ hk'aw keu a teˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Oˇ chi hk'e ceh ceh ve law mawˬ, chi shu caˇ kaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu la tuˬ law, chi hk'e k'o maˇ te nehˉ hpehꞈ ve awˬ k'oˆ leh, hpeh baˬ leh awˬ maˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ Awˇneˍsiˆhpawˍ k'oˆ ve hpaˇ chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ keu a ve shu kawˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ chaꞈ, maˇ nyi bawˬ, maˇ yaꞈ taw leh awˬ ceˬ te ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ chiˇ nyi leh awˬ ceˬ te ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi hpaˇ hk'e le te taˇ yaꞈ taw, awˬ ceˬ chi hk'e le ve tehꞈ k'oˆ leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'oˆ daꞈ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˆ ve maˍ hpfuhˆ ve awˬ moˍ tawˆ la ve k'o, Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ hpfuhˆ awˬ ceuˬ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ law k'o hk'e leh maˇ haˍ maˇ g'awˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw law k'o hk'e leh maˇ tuꞈ hkanˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e le te maˍ ve awˬ moˍ cawˬ ve, chi hk'e le te maˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh shu kawˍ keu leh htawnˍ hk'aw keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, chaw chi ve teˇ moˍ chaw g'aˇ hteꞈ k'oˆ sha jaˇ ve, nyi a nyeh maˇ heˆ law laˇ. Maˇ yaꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw law k'o hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te paˍ law k'o hk'e leh, shu maˇ hpeh yuˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ shu hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu a ve, Pawˇluꞈ awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'oˆ ve law k'o hk'e leh paw sha ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ hpfuhˆ ve chaw cawˬ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ti oˇ kaˬ lo Tiˆmoˉseˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ haˍ jaˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ k'o htawnˍ hk'aw hpeh keu a. Hk'e k'o yawˇ awˬ to k'o oˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi hk'e k'awꞈ cawˬ leh chi hk'e maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ chi hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e maˇ heˆ k'ai ve le yawˇ awˬ pon. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, nawˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve taˇ yaꞈ taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ yaꞈ taw, taˇ a naˍ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ cawˇ ve maˍ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, cawˇ ve maˍ hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi 2 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to maˇ chehˇ kaꞈ, Tiˆmoˉseˍ maˇ chehˇ kaꞈ, caˉ leh G'uiˬsha ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ ve chaw htaꞈ nyi leh maˍ piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ jaˇ ve 2 Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lehˬ chi ve teˇ maˬ yoˬ. Tiˆmoˉseˍ maˇ chehˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ maˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ k'ai tuˬ ve chaw cawˬ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ dawˇ law ve htaꞈ pa taw leh, 2 Tiˆmoˉseˍ chi k'awꞈ bvuhꞈ k'ai a piˇ ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o k'oˆ bawˬ jaˇ le. Yaw bawˬ jaˇ. TV hk'aw ca nyi a ve, hk'aoˍ ca tawˆ la ve, awˬ lawn ca hpehꞈ la ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ k'oˆ gaˇ jaˇ, taˇ k'oˆ k'oˆ kaꞈ maˇ na. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ lawn pa haˉ ca cawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ k'o hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ kui chaw shiˍ peuˬ ve le. K'oˆ gaˇ jaˇ ve oˇ hk'e le ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, g'a kaˇ g'a shaˍ ve chi awˬ hk'e leh, bon yehˬ yehˬ miˉ hk'aw tawˆ e k'o leuˇ ve, bon yehˬ tiˉ tehꞈ ve le. Bon yehˬ shehˆ paˍ kaꞈ shehˆ baˬ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve naˉ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi pa taw yaꞈ nyi nyiˇ Tiˆmoˉseˍ chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yehˇ leh maˍ k'ai tuˬ ve chi ngaˬ hui taˇ yaꞈ taw, caˉ leh g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai tuˬ ve htaꞈ loˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve. Hk'e ve nyiˇ taw teˇ taw, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te 13, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai k'o, yaꞈ sheh ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'ai k'o, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'ai k'o, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'ai. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, bon yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ kehˉ shiˍ ve chaw kaꞈ chehˇ a ve hk'e k'o hk'e leh maˍ yaꞈ chehˇ ve cheuˬ leh te chehˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ chehˇ maˇ ve pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o nyi ma i ve le, hpehꞈ bawˬ la ve. Hk'e k'o hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, nyi ma luˬ la ve, nyi ma i la ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'ai. Haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw yaˇ dawˇ cawˇ leh chiˇ mvuh laˇ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ leh yawˇ nyi ma sha leh awˬ paˇ chehˇ laˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ heˆ tehꞈ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve pa taw, oˇ ve awˬ g'aˇ te leh, oˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'ai tehꞈ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ chehˇ ve chi teˇ yanˇ tuꞈ hkanˍ le hpehꞈ haˍ ve naˉ, maˍ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ chi nyi ma i la ve chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve oˇ ve ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ caˉ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai tuˬ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 14 te leh, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 17 hk'a gaˬ awˬ hk'aw ve awˬ lawn le. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ca gaˬ la cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi ve teˇ lawn chi awˬ hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 14 aꞈ kaꞈ taˍ yaꞈ la ve pa taw leh, chi ve teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo g'a ca chehˇ la ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ k'ai tehꞈ, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve. Venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ k'ai k'o, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ k'ai k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'oˆ ve le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve chi, dawˇ law kuiˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve. Shehˆ ceuˬ cawˬ Pawˇluꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve le. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve, venˇbaˆ maˇ te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ law, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw Huˍ niˍ mehˇ leh awˬ hk'e leh Hpiˇlehˆ k'oˆ ve chaw cawˬ le. Chi ve teˇ moˍ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh maˍ yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ hpfuhˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ maˍ leh, yawˇ hui dawˇ hk'aˇ, yawˇ hui ha lehˬ ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh te leh maˍ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ka jaw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ jaw tuˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, hpu taˇ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, caˬ suhˉ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma ve leh ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. A loˍ, hpu maˇ tawˆ gaˇ ve, hpu maˇ keu gaˇ ve, hpu taˇ maˇ keu gaˇ ve chaw law k'o lehˬ, awˬ moˍ yaˇ ca te la k'oˆ k'o vaiˇ k'ai ve yoˬ ve le. Teˇ gaˇ caꞈ hpu kaꞈ maˇ peuˬ law. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaˇ ve hk'aˬ hk'e kaˇ le k'oˆ law k'o, Htaiˇ liˇ mawˬ hk'aw awˬ moˍ yaˇ maˇ ca te gaˇ ve le. Hpu taˇ g'a keu maˇ jaˇ leh, awˬ kaˍ nu ve awˬ moˍ k'o hpu taˇ maˇ keu k'o le. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'o, awˬ hkawˇ k'ai ve, caˇ la e maˇ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpu aꞈ tiˉ k'oˆ ve hk'e laˬ ve le. Chi pa taw la hpu aꞈ yiˇ te gaˇ ve awˬ kaˍ nu ve a yiˇ maˇ te k'o le, chi hk'e laˬ ve, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ naˉ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi pa taw leh, hpu maˇ keu, hpu taˇ maˇ keu, hpu taˇ maˇ g'awˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ moˍ yaˇ ca te gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ maˬ na laˇ gaˇ. Nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve nawˬ ve chaw haˉ paˍ, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve nawˬ yaˇ miˇ haˉ, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ te tawˆ la k'o k'oˆ gaˇ ve, hpu k'ai ve laˇ, shi k'ai ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ laˇ, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ maˇ piˇ leh mawꞈ k'aw ceh haꞈ jaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a le. Hto laˇ shaꞈ te daꞈ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ haꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh laˬ leh awˬ moˍ daꞈ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a, awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve, nawˬ geh teˇ geh awˬ ca caˇ tuˬ kaꞈ te laˇ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ leh heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, yehˬ shehˍ ma aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ a yiˇ maˇ te, yehˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ yehˬ shehˍ ma a yiˇ maˇ te maˇ shiˍ-oˬ hk'e te laˇ k'o, nawˬ hui haꞈ daꞈ ve k'o chi yoˬ laˇ. Laꞈ ngehˬ htawˇ a leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve leh, ngaˬ hui haꞈ daꞈ k'oˆ meh chi yoˬ laˇ. Teˇ chiˉ kaꞈ awˬ peˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ le. Mawꞈ k'aw ceh haꞈ haꞈ teˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ ma chi hk'e laˬ ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, hpu taˇ shiˉ taˇ ceh keu ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haꞈ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ meh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ meh yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve meh keunˍ ve laˇ ve le, keunˍ ve laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Tiˆmoˉseˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ kuiˬ, Tiˆmoˉseˍ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve, chaw chi ve teˇ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, hpfuhˆ ve hpawˆ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Tiˆmoˉseˍ, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo maˍ k'ai sheˆ k'ai, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'oˆ chehˇ ve chaw chi hk'e le teˇ hpaˍ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve meh Pawˇluꞈ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, Hiˍmeˍneˆ leh Hpiˇlehˆ, chaw chi hk'e le ve teˇ g'aˇ nawˬ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chaw chi ve teˇ g'aˇ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ sheˍ hpaˇ tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ Tiˆmoˉseˍ hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui peuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te ve, chi hk'e le hpehꞈ chehˇ law k'o, yaꞈ nyi maˍ yaꞈ paˍ awˬ moˍ chi hk'e le ve maˇ hpiˆ daꞈ maˇ pui daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ awˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le, chaw chi hk'e le ve teˇ g'aˇ nawˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 14 te leh ka naˉ ehˉ 26 hk'a gaˬ awˬ lawn chi ve teˇ maˬ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo maˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hteˇ ve cawˇ ve chaw te chehˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ k'o awˬ k'awꞈ awˬ k'ai peh jaˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve chaw maˇ heˆ ve htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ piˇ chehˇ ve mehˍ laˇ. Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo nawˬ ca g'a nyi. Chaw chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Yaˍneˍ leh Yaˍbeˍ hui hk'e le taˇ te k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh G'uiˬsha haꞈ ve te ve, awˬ hk'aw hpawˇ k'o hk'e le, shaˍ laꞈ paˇ liꞈ hkawˇ k'a hk'e le, aˉ naˆ k'aꞈ shiˍ hk'e le le, awˬ hk'aw hpawˇ k'o hk'e le, kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'e le, G'uiˬsha haꞈ ve te ve, chi hk'e le ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi hk'e le ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ chawˇ te law k'o, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ venˇbaˆ te chehˇ ve chaw yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o ma. Chi pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ. Venˇbaˆ maˇ te ve chaw chi awˬ hk'e leh, maˍ yaꞈ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hteˇ ve cawˇ ve chaw te ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ ve chaw te ve, nyi ma awˬ hk'aw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon cawˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw htaꞈ henˇ yuˬ oˇ ve a shu le, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Pawˇluꞈ chi G'uiˬsha haꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a shiˍ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon awˬ tan hk'awꞈ hk'aw kaꞈ yawˇ chehˇ g'a ve, shu hpeh jawˬ piˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a ve. Pawˇluꞈ yawˇ maˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh lo laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ hkanˍ yuˬ leh maˍ chehˇ ve chi htaꞈ Tiˆmoˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Ngaˬ henˇ yuˬ. Awˬ na ve chaw yehˬ chi teˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve nyiˇ moˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hteˇ ve cawˇ ve chaw te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ hpfuhˆ chehˇ ve chaw taˇ henˇ yuˬ, awˬ chawˇ taˇ te. Ngaˬ Pawˇluꞈ awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ tehˬ awˬ na ve kanˉ te paˍ haꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Tiˆmoˉseˍ ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ chi awˬ hk'aw leh yaꞈ taw ve, leh yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ taw ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le. Tuꞈ ve hkanˍ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Awˬ lawn k'o hk'aw leh maˍ hpfuhˆ maˍ yaꞈ paˍ kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve cawˬ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh tuꞈ hkanˍ ve le. Chi hk'e le ve, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ chi yawˇ g'a hkanˍ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ve Tiˆmoˉseˍ awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, g'a hkanˍ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ leh meuˇ teˇ co-e ve venˇbaˆ yaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve venˇbaˆ yaˇ, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ chi yawˇ hkanˍ haꞈ jaˇ ve bon kanˉ shaˉ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Tiˆmoˉseˍ chehˇ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ maˍ piˇ chehˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve maˍ paˍ sheˆ paˍ chaw ve nyi ma sha tuˬ ve, chaw ve ha lehˬ ve, chaw ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ le, oˇ ve pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ hk'oˆ hpehˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh g'aꞈ yuˬ k'ai ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e le ve cawˬ ve pa taw leh, Tiˆmoˉseˍ yawˇ awˬ pon hkanˍ haꞈ jaˇ ve ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve bon kanˉ shaˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ te ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te tuˬ awˬ pon, ka naˉ uiˍ ve 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 14 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 17 hk'a geh Pawˇluꞈ yawˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 22 hk'a geh, teˇ yanˇ le le teˇ ti le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, teˇ yanˇ le le teˇ ti le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o ทุกสถานการณ์ hk'e le na, teˇ ti le le teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ. Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hiˉ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve te tehꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, chaw yaˇ na laˇ kaꞈ maˇ na kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ tcuh laˇ ve. Chi pa taw shu maˇ na gaˇ law k'oˆ ma, ca k'oˆ a k'o shu beuꞈ ve law, ca k'oˆ a k'o shu maˇ haꞈ yuˬ g'a law k'oˆ leh, maˇ k'oˆ ve oˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ lehˬ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi a nyi a nyi law k'o yaꞈ jaˇ ve. Shu na maˇ na kaꞈ, awˬ yanˇ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Pawˇluꞈ maˍ ve sheˆ ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ hk'aw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 te leh ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh Tiˆmoˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ le, ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai g'a ve chaw htaꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai g'a ve chaw htaꞈ maˍ piˇ. Teˇ nyi k'o Tiˆmoˉseˍ chi oˇ kaˬ lo chehˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ law kuiˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve caˉ leh k'awꞈ maˍ k'ai paˍ gu teh ve chaw htaꞈ maˇ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ chi hk'e maˍ piˇ chehˇ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi chi hk'e dawˇ law leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, maˍ piˇ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. Ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ chi yawˇ Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ leh Tiˆmoˉseˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ jehˇ leh g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ suhˍ g'a sheˆ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a shaꞈ g'a taˇ ve, a shaꞈ g'a sho, g'a suh ve. Oˇ ve chi awˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ caˉ leh, G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon te k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leuˆ yuˬ leh tcuh laˇ ve. Yaꞈ nyi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, maˍ paˍ, maˍ puiˉ paˍ, maˍ g'a paˍ chaw k'awꞈ ca teh k'oˆ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve caˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh